Bonswar mo bann frer ek mo bann ser. Bienveni dan laprezans de Die e ankor enn fwa, se enn gras, se enn privilez ki mo retrouv mwa seswar, lor zot telefonn, lor zot iPhone, iPad, tablet, computer, anfin, whatever, pou nou koz lor laparol de Die. Parski laparol de Die, li inportan, li touzour inportan, li inportan e li pou res touzour le pli inportan. Alor, san pli tarde, les nou, avan nou rann gras a Die plito, les mo salie le paster Goura Bennou, paster de legliz de LVDB du Tombeau, tou nou bann frer, tou nou bann ser, tou nou bann kamarad ki tou le semenn get nou, ou mem ki zot get nou apre, e zot partaz video la, et cetera, et cetera. E mem ena avoy bann ti mesaz dankourazman, tousala. Mersi boukou. Donk vwala, san pli tarde, nou rann gras a Die pou so parol. Segner, nou loue twa, nou rann twa gras, nou dir twa mersi. Mersi pou laparol de Die. Mersi pou to parol, parol de lagras, Segner. Parol de laverite. Parol de ton rwayom. Nou loue twa, Segner, nou dir twa mersi. Parski nou konfians li dan twa, nou konfians li dan to parol. To parol, li gid nou lavi. Se li ki diriz nou lavi. E nou obeir, e kouma nou dir an angle, nou abide zis par to parol. Mersi, Segner, pou to lagras. Dan le nom pwisan de Zezi Kris de Nazaret. Amen. Seswar, mo pa pou long, anfin, tou kou mo dir sa, me finalman, mo fer mo 30, 45 minit, me mo panse zordi nou pou inpe mwins. Size la paret enn size sinp, me defwa bann kiksoz sinp mem ki nou rate ou ki nou konplik bann kiksoz ki sinp. An se period de konfinnman dan Moris, e ena boukou pei an Erop, ena boukou pei dan lemond ki dan lockdown, dan konfinnman, nou trouve ki enn de bann problem ki ena, se pou al sipermarse, pou gagn manze, et cetera, et cetera. E mem a Moris, nou pe bizin al sipermarse selon nou nom de fami. Par exanp, mwa, mo andrwa sorti lindi avek zedi. Parski mo nom F, Frivet se F. Me mem nou gagn sorti lindi ek zedi, e pe inport zour, nou remarke ki enn, ena enn lake partou kot nou ale. Deziem, se ki pa tro prodwi ki nou gagne. Nou pa gagne. Nou rode, nou pa gagne. Ou si nou gagne isi, nou gagn li an petit kantite. Nou pa gagn li boukou. Enn lexanp sinp, se zwayon. Donk, ou pa gagn zwayon kouma ou anvi, kan ou anvi. Ena plas, mem zot pe vann li ar pomdeter, et cetera, et cetera. Donk, li rar. Li rar parski nou inporte sa. Li rar parski plis lademann boukou e ki pa pe kapav, zisteman, rann lapel lor kestion lademann. E o komansman, kan ti ena lockdown, mo ti al sipermarse, mem mina kolo pa ti ena. Donk, vwala. Anfin, mo pwin seswar, se nou pei, Lil Moris, mo pe koz pou Lil Moris la, e boukou pei, an partikilie Moris, me ena boukou pei, nou ena enn problem de, ki nou apel otosifizans. Savedir ki nou pa kapav, nou fie lor linportasion. Savedir si pena bato ki rantre, mo pran nou bann kamarad Rodrig, par exanp. Bon, se vre ki zot plante, zot ena zot manze laba, me zot depann boukou lor sa bato ki rantre la. Bato la amenn dimoun, me osi amenn manze. Donk, nou ena enn problem dotosifizans. E mo ti pe gete ki ena bann pei kouma Lostrali, Lalmagn, mem Lamerik, zot inn resi regle sa problem otosifizans la. Savedir mem ena problem, ena manze dan pei la. Zot pa depann sa kantite lor inportasion. Bon, seswar, le bi, se pa fer enn kour lor lagrikiltir, lor lalimantasion, lor ki bizin plante, et cetera, et cetera. Me le kretien, li osi ena so otosifizans. So otosifizans, se lagras de Die. So otosifizans, se lagras de Die. Mintnan, parey kouma nou ena de sex, nou ena om ek fam, garson ek tifi, nou ena swa enn kretien ki pe mars par lagras, swa li pa pe mars sou lagras. Swa li enn, swa li lot. Mintnan, nou bien kone osi ki mars sou lagras, par lagras de Die, se pa enn license, se pa enn work access permit, enn WAP pou al fer pese. Non, se pa sa. Me lagras de Die, li sipoze sifizan. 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 Mo pou al lor sa mo sifizan la, parski kan nou pa satisfe, e dan preske tou bann predikasion se dernie tan ki mo'nn fer, mo'nn koz touzour lor nou linsatisfaksion. Nou al galoup par isi, nou al galoup par laba. Se parski zisteman nou pa satisfe. E kan nou pa satisfe, li ve osi dir ki lagras de Die, parski Bondie pa enn manter. Nou finn et, nou get sa, nou finn et sove par gras. Donk, si mo'nn sove par gras, mo pe viv dan lagras de Die, donk, la, an period de lockdown la, ok, petet mo pa'nn gagn enn bal zwagnon, me mo pou ena omwin zwagnon. Anfin, pa pou mor akoz ou pa'nn gagn zwagnon osi. Donk, lagras de Die, li la, li sifizan. Li sifizan. Li ase. Li pa 200 milion dan enn kont. Li pa enn lakaz 25 letaz. Li pa sa dernie BMW ki fek sorti la. Lagras de Die, li sifizan. Li sifizan. E Bondie, dan so natir, tou seki li'nn kre, li'nn kre afin pou met bann needs, pou ki bann bezwin de lom ki li'nn kre, e tou kreatir ki li'nn kre, li'nn fer enn sistem kot zot tou gagn zot bezwin, kot zot tou gagn sa sifizans la. Donk, li tre inportan, sa zafer sifizans la. Mo toultan dir, pou nou konprann fim, nou bizin get li depi komansman, nou get li dan Lazenez. Die kre later, li kre, alor, Zenez, le sapit 1er, le verse 11. Le verse 11. Bondie kre later ek lesiel, hein. Toutswit apre, li kre manze. Puis Dieu dit, le verset 11, que la terre produise de la verdure, de l'herbe portant de la semence, des arbres fruitiers donnant du fruit selon leurs espèces et ayant en eux leur semence sur la terre, et cela fut ainsi. Verset 12, la terre produisit de la verdure, de l'herbe portant de la semence selon son espèce, et des arbres donnant du fruit, et ayant en eux leur semence selon leur espèce. Dieu vit que cela était bon. Donk, nou trouve ki Die pou kre lom, me li provide pou so manze. Dan sa zardin la, dan sa plas la, ti ena tou pou Adan ek Ev, ti ena tou pou lom ek so fam. Ti ena tou. Ti ena tou seki zot bizin. Ti ena tou seki zot bizin. E zot trouve ki kan zot fer le rankont avek le diab, e kouma zot fer sa rankont la? Se kan zot sikonb a la tantasion. E kouma zot sikonb a la tantasion, se ki zisteman zot ena tou, lagras de Die ti lor zot lavi, ki fer mo dir sa, parski enn, zot ena tou, nou trouve la an abondans. Nou kapav gete dan le verse 29. Zot ena tou an abondans. Dan le verse 29, li dir nou koumsa. Le fam ti dir 28. Die beni zot. 29 dir nou, et Dieu dit, voici, je vous donne toute herbe portant de la semence et qui est à la surface de toute la terre, et tout arbre ayant en lui du fruit d'arbre et portant de la semence, ce sera votre nourriture. Ok? Donk, Die inn provide pou tou. Dan zardin la, ena tou. Ena manze, ena bwar, ena plas pou kas poz, pou repoze, et cetera, et cetera. Me still, still, inn les zot fer seki zot anvi dan zardin la. Enn sel zafer bizin pa fer, l'arbre de la connaissance du bien et du mal. E sa mem zot pa al manze. Kifer? Parski zot pa'nn konpran sa sifizans la, sa otosifizans ki Die finn finn donn zot la. Isi, nou pe gagn 25, 30, 35 degre, nou pe mor saler. Ena plas dan lemond kot dimoun viv, pou zot normal sa, 50 degre. Ena plas, mwa, mo'nn ale, mwin 4, mwin 10 degre, sa va pou bann dimoun la. Mo'nn zwenn bann etranze, mo dir zot pe fer 8 degre dan tel pei, bann la dir, sa se not ete sa, zot lete se 8 degre zot. Lom ena enn kapasite adapte li. Sa kapasite adapte li la, se Die ki donn li sa. Se Die. Zanimo pa kapav adapte, nou res parey mem. Me lom, Bondie donn li lotosifizans. Kouma li gagn sa? Mem enn anz, li bizin sou lord de Die. Me enn om, non, kouma li gagn sa? Se zisteman sa gras ki Bondie fer li. Mintnan, defwa, nou deles lagras, nou galoup deryer bann kiksoz materyel, nou zame satisfe. E se sa ki inn ariv Adan ek Ev. Ti ena tou. Tou fri ti kapav manze, zis sa. Me zot anvi manze. Mintnan, kan zot rezet sa otosifizans la, zot al manz le fri, larb du fri du bien, de la konesans, nou gagn Kain, nou gagn le premie krim, le premie asasina de listwar. Epi nou gagn tou kalite mesanste, tou kalite move dimoun, ziska Bondie pran ladesizion detrir zot tou. Lerla kan fini detrir zot tou, fini detrir zot tou la, fini detrir zot tou, Die vinn avek Noe. Genèse le chapitre 9, nou pou lir le verse, get sa, hein, apartir le verse premie. Seki interesan ladan, se ki nou ti trouve taler, avan Bondie donn zot manze, bwar sa, Die beni zot. Mem zafer pou Noe. Genèse le chapitre 9, le verset 1er. Dieu bénit Noé et ses fils et leur dit : « Soyez féconds, multipliez et remplissez la terre. » Mem komann ti dir Adan ek Ev. « Vous serez un sujet de crainte et d'effroi pour tout animal de la terre, pour tout oiseau du ciel, pour tout ce qui se meut sur la terre et pour tous les poissons de la mer. Ils sont livrés entre vos mains. » Mem dominasion, mem responsabilite, mem pouvwar ti donn Adan. « Tout ce qui se meut et qui vit vous servira de nourriture. » Selman diet la inn sanze aster la, kapav manz laviann tou aster la. « Je vous donne tout cela comme l'herbe verte. » Apre, li dir, selman an verse 4, « Seulement vous ne mangerez point de chair avec son âme, avec son sang. » Vwala. Donk, nou trouve ankor enn fwa ki Die, ankor enn fwa, li provide. Li provide. Se dan so natir sa, provide pou so bann zanfan. Se dan so natir sa. Si nou konpran, bon, tou kretien dir sa, wi, Dieu pourvoit à mes besoins, Dieu pourvoit à mes besoins, Dieu pourvoit à mes besoins. Me selman letan nou ekout zot koze, e se pa Die ki pe pourvwar zot bezwin, zot lespwar lor intel, zot lespwar lor sitiasion ekonomik, si pa lockdown pou sorti, si pa tel biznes. Mo redir, swa nou viv par lagras, swa nou pa pe viv par lagras. Mintnan, mo pa pe dir fode pa travay, et cetera, et cetera. Mem sa zafer, donnez, il vous sera donné la, wi, mo dakor avek sa, vremem, si vous donnez, il vous sera donné, me seki nou seme, nou rekolte. Me pou viv lor later, lagras de Die, li sifizan. Mo pa pe dir pa bizin done la, hein. Me li fo pou dir ki si enn dimoun pa'nn done, li pa pou kapav viv sou lagras de Die. Non, li fo sa. Lagras, se lagras. Lagras, se lagras. Me kan nou done, nou pou resevwar. Kan nou seme, nou sem bon kiksoz, nou pou rekolte bon kiksoz. Me pa vinn dir, "Ey, to pa'nn done, akoz sa to ena problem," non. Non. Lagras res lagras. Amen. Lagras res lagras. Donk, Die provide ankor enn fwa pou nou ek so bann zanfan. Li finn toultan provide. Li finn toultan. Akoz sa ki kan Zezi Kris pe prese lor lamontagn, bann la dir, "Kot pou al gagn manze?" Zezi Kris dir, "Donn zot manze zot mem." Bann la dir, "Pena nanye," et cetera. Parski bann la inn bliye sa zafer, Die provide. Die finn tou, e vremem, Die provide atraver enn zanfan. Die provide atraver enn zanfan. Nou bizin konpran ki lagras de Die, se enn zafer ki Bondie inn fini donn nou sa. Lagras de Die ti existe dan Lansien Testaman. Ladiferans dan Nouvo Testaman, seki sakrifis ki Zezi Kris fer, li sov nou de kondanasion de lamor. Sa se enn gras, sa. Sa se enn gras. Lagras permet nou esap a lamor. Lamor. Le saler di pese, se lamor. Me lagras de Die ki donn nou lavi, donn nou, nou gagn akse a kwa? Tronn de lagras. Nou gagn akse a tronn de lagras. Afin ki sa lagras la, e kan nou repanti, biensir, Die pardonn nou. Donk, ariv enn moman, kan nou konverti, nou tou, lagras, wi, par lagras de Die, par lagras de Die, par lagras de Die, par lagras de Die. Mo pa kont kan nou dir de gloire en gloire, de victoire en victoire, li bann bon konfesion. Me seki pli inportan ki sa, par lagras de Die. Akoz sa mem dan tou zafer ki nou fer, Labib dir nou rann gras. Ti kapav dir nou fer bann lezot zafer, rann gras, rann gras a Die. Enn aniverser, rann gras, avan enn selil, rann gras, legliz, rann gras, enn lanterman, rann gras, tou zafer, nou rann gras. Nou rann gras a Die. Parski zis Bondie vremem ki kapav vinn donn nou sa kado la. Se swar, mo anvi fer ou konpran ki kan ou ena 10 roupi lor ou kont, kan lockdown la, ou pa ankor gagn lapey, ou patron pa ankor pey ou, ou dan problem, retourn sa zanfan de lagras la. Rezwenn le pep de lagras. Pa al ekout tou profet pou kone kan ou pou gagn kas, kisannla pou vinn beni ou. Non. Retourn, mo enn anfan de lagras. E mo redir ou, lagras de Die, li sifi a nou bann bezwin. Bezwin. Bann Zwif, kan zot kit an Ezip, zot pa ti pe gagn tou kalite manze, me zot ti gagn lamann di siel. Lamann di siel. Inn gagn sifizan. Sifizan. E kan nou pe galoup deryer tou kalite kado materyel, tou kalite bi materyel, li montre ki enn, nou pa pe viv sou lagras de Die, nou detas nou de sa. Ou deziem, nou pa pe profit de lagras de Die. Boukou parmi nou an bonn sante la. Dokter pa'nn dir ou gagn kanser, dokter pa'nn dir ou dan 3 mwa pou mor. Ou an bonn sante la. Wi, ou an bonn sante. E ou pa pe realize ki ou an bonn sante. Ou pa pe realize ki ou an bonn sante. Ou lakaz se ou, ou avek ou fami. Ou pe agase. Ou ar ou fami, ou pe agase. Imazine enn dimoun dan prizon ki pa trouv so fami. Ou pa pe pans a lagras de Die ki ou dan enn pei ase oke, ou dan bien, ou se ou, ou andrwa sorti pandan 2 zour, e enn zour ou kapav sorti. Mo bann frer, mo bann ser, les nou profit lagras de Die. Enn mari zafer sa, lagras de Die. Sa, zordi pei ki, tou sa bann pei ki mo'nn dir ou ki otosifizan la, ena Lalmagn, ena Lostrali, ena Lamerik. Se kirye, se tou bann pei ki pli ris omond. Parski zot otosifizan. Ena bann joke ki mo trouv bann la mete lor Facebook, enn tifi pe al marye ar enn garson, papa la dir, "Ki li travay li?" Li dir, "Li vann pomdeter." Papa la dir, "Wi, sa korek, li marsan legim." Parski depi dernie konfinnman, bann la dir bann marsan legim, bann la pli tok, parski ariv enn moman legim rar. Sa dimoun ki ena legim la, li oke li. Sa dimoun ki ena manze la, li oke. Lotosifizans. Me nou ki ena lagras de Die, eski nou pe profit sa? Wi, soz ena biznes, soz ena enn traka, so biznes mem pa sir pou tini la. So biznes dan linsertitid la. So biznes dan linsertitid. Nou pe viv dan bann moman insertin. Insertin. Personn pa kone ki pou arive, kan sa pou ale, kan, et cetera, et cetera, et cetera, et cetera. E lasolision ladan, selon mwa, kan mo get laparol de Die, se kont lor lagras de Die. Kont lor lagras de Die. Ena lockdown, pena lockdown, mo sou lagras, mwa. Mo sou lagras. Depi lane dernier, antie lemond, boukou paster, boukou legliz pe priye kont le coronavirus, Covid, nou sas twa. Non selman Covid pa'nn ale, Get sa, hein? Bien priye kont COVID-19. COVID-19, li vinn COVID-20, li vinn COVID-21. Non selman COVID pa'nn ale, deziem zafer ki'nn arive, ena bann varyan zordi. Ena COVID, ena so varyan brezilien, ena so varyan sidafrikin, ena so varyan angle. Tou pei pe afekte. Ena pei pe gagn trwaziem, katriem vag, sinkiem vag. Pena okenn prev ki sa vaksin la marse. Donk, antan ki anfan de Die, nou bizin kone nou kouvertir se kwa? Se lagras. Lagras de Die. Me sa kouvertir la, ou bizin, par ou konportman, ou pou deside sipa ou sou lagras de Die ou sa sou lalwa. Gete dan ki ou pou met ou konfians. E lagras de Die, se enn konportman, sa. Se enn konportman. Osi mo lockdown la. Osi tou zafer insertin. Me mo kont lor lagras de Die. E fode pa mo kont li zis, mo kont lor lagras de Die kan mo pe prese la, ouswa dan enn selil, ouswa kan mo zwenn enn frer. Li bizin toultan mo pe kont lor lagras de Die. Mo pe kont lor lagras de Die. Exode, le chapitre 14. Exode, le chapitre 14. Exode. Bann zanfan d'Izrael, ankor enn fwa, inn pe kit Lezip la, ariv enn problem sa fwa la, ena Lamer Rouz. Zot dakor ar mwa ki se enn de bann pli gran mirak ki ena dan Lansien Testaman, sa. Ena enn ta mirak, e sa ena la kanmem, enn lamer, lamer la ankor existe, sa. E ena bann resers ki'nn fer ki inn trouv bann kiksoz depi lontan dan sa lamer la profon. Alor, Exode, le chapitre 14, le verset 15. L'Éternel dit à Moïse, verset 15 ek 16, nou pou lir la. L'Éternel dit à Moïse, pourquoi ce cri ? Parle aux enfants d'Israël et qu'ils marchent. Toi, lève ta verge, étends ta main sur la mer et fends-la, et les enfants d'Israël entreront au milieu de la mer à sec. Bon, paret, kouma dir, pena nanye avek lagras de Die la. Nou bizin get le kontex toultan. Le kontex. Le kontex. Le kontex, li inportan. Toultan mo koz Madagaskar. Boukou dimoun dir Madagaskar pov. Nou bizin get le kontex. Wi, si ou get li dapre Labank Mondial, li pov. Me bann Malgas pa manz laviann konzele, sa mo kapav dir ou. Pa existe sa. Ena pli boukou legim, pli boukou zwayon, pli boukou pomdeter dan Madagaskar ki dan Moris aktielman. Nou bizin get le kontex. Dan sa kontex de Moiz la, nou gagn enn boug, ar enn baton, Bondie donn li enn baton. Li pe lager kont larme pli pwisan o mond. Bann Ezipsien ti pli pwisan ekonomikman. Dayer, bann Jakob, Zozef ti invit Jakob vini akoz lafaminn. Bann Ezipsien, zot pli for militerman, kote larme, akoz sa ki zot ti pe dominn bann lezot pep. Bann Ezipsien ti pli for kote lamaladi, savedir kote lamedsinn, kote lasorselri, kote teknolozi. Sa piramid ki bann la inn aranze la. Sa montre nou ziska aster sa ankor tini. Montre nou ki kalite devlope zot ti devlope. Nou gagn enn boug ki ti pe vey mouton kot so boper, ar enn baton, li res li fer sa lanpir la krake, e li pou trouv zot tou mor la. Kifer? Li'nn kont lor lagras de Die. Ofe, dan sa moman la, Moiz pa pe kone ki pou fer la. Bondie dir li koumsa, lève ta verge, étends-la. Kifer li'nn bizin lev sa baton la? Ti kapav zis pronons enn parol. Parski baton la, li paret enn baton vilger ki Moiz trape pou tini. Non, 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 non. Sa enn lagras la, sa. Defwa bann kiksoz ordiner dan nou lavi, nou pa konn zot linportans. Sa baton la, bon, Die kapav ouver lamer la, referm, li pa bizin baton, Die pa bizin baton, li. Me sa baton la, se lagras de Die, sa. Li paret sinp. Moiz, enn ta zafer inn deroule ar sa baton la, sa bann ple la, inn tous delo, delo inn vinn disan, inn tous sesi, inn tous sela, dibwa la mem ti vinn serpan, serpan la ti manz bann serpan, bann mazisien Faraon. Enn ta zafer inn fer ar sa, enn ta zafer ou'nn gagne, enn ta zafer ou pe profite par lagras de Die. Me ariv enn moman, sitan ou'nn abitie ar li, li vinn enn vilger baton. Li enn vilger baton dan lame Moiz. Fode pa ki lagras de Die vinn enn kiksoz vilger dan ou lavi. Wi, bon, lagras de Die korek sa, frer. To pe dir koumsa, twa. To pe dir koumsa. La, se le moman, zisteman, kot nou bizin profit de lagras la, la. Se le moman. Se le moman. Se le moman kot bizin profite. Parski ou kas pa servi nanye, la. Ou loto pa servi nanye. Ou kav sorti zis de fwa par zour. Ou pa kav al sertenn plas. Ena plas zone rouz, ou per, ou pe bizin met mas, ou pe bizin begne ar sanitizer. Donk, se le moman, se enn rapel a lord, anfan de lagras, retourn dan to plas. Realize ki lagras de Die se enn don. Labib dir nou sa, Efezien le sapit 2. Tou don ki nou gagne. Nou kone sa, ena diver don, diver minister, et cetera, et cetera. Tou don ki nou gagne, se pou benefisie lezot. Bon, si enn kikenn inn gagn don profesi, mo pa'nn gagn sa don la, hein. Bann dimoun dir zot inn gagn sa, bon, sa se a ou gete, se pa vremem zot inn gagn sa don la ou pa, lot inn gagn tel don, lot inn gagn tel don. Si ou gagn tel don pou pres laparol, pou priye pou lezot, li pou lezot, li pa pou ou. Efezien le sapit 2, le verse 8. Car c'est par la grâce que vous êtes sauvés, par le moyen de la foi, kan ou krwar. Et cela ne vient pas de vous, c'est le don de Dieu. Verset 9. Ce n'est point par les œuvres, afin que personne ne se glorifie. Pe inport ki to ete zordi, se lagras de Die. Pa akoz to inn priye, enn ta dimoun priye. Enn ta dimoun priye. Pa akoz to zene. Mo kone ena dimoun pa'nn manze pandan 50 zour. So what? E alor? Non, se lagras de Die. Se lagras de Die. Dayer, si lapriyer ti kapav regle tou sa problem la, pa ti pou avoy Zezi Kris. Inn bizin avoy Zezi Kris. Nou ena enn don, le don de lagras. E se enn don, se enn de bann rar don, le sel don ki nou, nou kapav profite. Leres se pou lezot. Bon, ena dimoun servi bann don ki zot inn gagne pou lezot, zot pe profit lor la, zot pe vinn, zot pe anrisi zot ar sa, zot pe manipil dimoun ar sa, et cetera. Bon, sa se enn lot deba. Me le don de lagras, se pou nou. Se vremem pou nou. Mo pa kone ki ou ena dan ou lavi. Ou kapav ena enn baton kouma Moiz inn gagne. Ou kapav ena sesi. Parey kouma sa garson la, sa de trwa pwason, de trwa dipin ki ti ena. Enn gras. Boukou kiksoz kapav fer sa. Boukou kiksoz. Boukou kiksoz kapav fer. Kan ou ena lagras de Die dan ou lavi. Kan ou ena lagras de Die dan ou lavi. E kan ou pa pou rekonet lagras de Die, e kan ou pa konpran ki li bon, mem si ou rekonet ou ena lagras de Die, mem si ou konpran lagras de Die, li inportan. Kan ou pa konpran ki lotosifizans de ou lavi kretienn, lagras de Die kapav, li ase pou sa, li sifi. Ou korek ou. Tan ki ou pa konpran sa, ler mo al rod lezot kiksoz. Ler mo al rod lezot kiksoz. Lagras de Die ena enn pwisans ladan. Li ase pou nou. Li ase. Li ase. Li ase pou nou. Nou pena pou al galoup depan deryer sannla, deryer sesi, deryer sela, et cetera. Nou al rant dan tou kalite Ponzi, tou dimoun pa vinn ris zordi. Mo pa dakor ar mankman. Li pa evidan sa, enn dimoun pena manze so lakaz, enn dimoun pena enn twa pou li. Li enn problem, mo toutafe dakor. Me avan tou, mo kouver mwa sou lagras de Die, parski li sifizan. Li sifizan. Lagras de Die kapav fer ou fer letour dimond. Petet pa dan premie klas selman. Donk, li inportan ki nou retourn sou sa kouvertir de gras la, ki nou konpran sa, lotosifizans de lagras de Die. 2 Korintien 12 avek mwa. 2 Korintien 12. Verse 9 a 10. Et il m'a dit, Bondie inn koz ar lapot Pol, bon, lapot Pol ena enn problem dan so lekor, bon, mo pa kone ki ete sa, bon, mo tann tou kalite explikasion, le deba pa lor la zordi. Ma grâce te suffit. Suffit. Car ma puissance s'accomplit dans la faiblesse. Je me glorifierai donc bien plus volontiers de mes faiblesses, afin que la puissance de Christ repose sur moi. Konbien kretien glorifie zot de zot febles, de zot bann difikilte? Frer, ki manier? Bien, frer, pe beni, frer, pe mars de glwar, glwar, viktwar, viktwar, pe beni, ale. Non, frer, dir mwa ki problem to ena. Mo kapav plas sa dan lapriyer. Mo kapav dir twa koumsa, kont lor lagras de Die. Be to pe fini dir mwa to miliarder, to pe beni, to pe prospere, lot. Mo konpran ki nou bizin fer bann konfesion de fwa, me kan ou al kot enn dokter, tou paster ki mo kone, zot tou dir sa, kan ou al kot enn dokter, ou bizin dir fran dokter la, pa dir li, non, dokter, ou fou, mwa, mo pena diabet, mo pena nanye, wi, dokter, pena problem, non, bizin pa manz sa. Ki va pa dir dokter? Ou saz avek bann dimoun ki pa konn Lesegner. Me avek oumem, ouswa avek enn lot dimoun ki konn Lesegner, ou pe kasiet, mo bien, frer. Pe prospere, pe beni. E sa se vwa pa, frer, sorry. Sa se vwa pa, mo ser, to dan problem, to dan difikilte. Eski to pe kont lor lagras de Die? Mo pe done, non. Eski to pe kont lor lagras de Die? Eski to kone ki lagras de Die li sifi? Le verse 10 dir nou, c'est pourquoi je me plais dans les faiblesses. Sa kretien kapav dir la, je me plais dans les faiblesses, dans les outrages, dans les calamités, dans les persécutions, dans les détresses pour Christ, car quand je suis faible, c'est alors que je suis fort. Pa dir mwa zis Pol ki dir sa, ou si ou dir sa. Quand Dieu est avec nous, qui est contre nous? Sa si Pol dir sa. Je puis tout par celui qui me fortifie. Mo vinker dan tou kiksoz. Sa si Pol dir sa, pa dir zis sa pou Pol. Ah, kan li dir li pler li dan bann febles, kan li dan bann detres, bon, sa Pol ki pe dir sa, sa se zis pou lapot Pol. Me mo enn vinker dan tou kiksoz, tou kiksoz mo kapav fer par Kris ki mo fortifie, sa to pran li pou twa, non. Swa li enn, swa to pa dakor sa, swa to dakor sa. Donk, lagras de Die, li sifi. Kont lor lagras de Die. Pa zis kont lor la, konport nou koumsi nou sou lagras de Die. Koumsi, koumsi. E enn de bann rezon ki nou kapav montre ki dimoun pa pe kont lor lagras de Die, mo pe koz ar momem tou la, hein, se kan nou inkiet nou. Se kan nou inkiet nou. Konbien ka pe gagne, si ou res pre laba, ouswa ou abitie al travay laba, kan konfinnman pou leve, kan tou pou revini, ou inkiet ou. Linkietid kapav fer enn dimoun korek vinn enn dimoun pa tro korek. Laparol de Die ranpli avek bann lexanp. Nou pran lexanp de Gehazi. Nou ti ena Eli. Apre vinn Elize. Donk, Eli, so serviter, sete Elize, so asistan, pe inport kouma nou apel sa. Kan Elize inn vini, Eli inn ale, so sikseser sipoze et Gehazi. Sipoze et Gehazi. E sa ti kapav kontigne. Zafer la arete, kifer? Gehazi inn inkiet li. Mintnan, kan lepok ena Elize ek Gehazi, zot pa pov, zot enn profet de Die, e lor la ki nou bizin fer atansion. Si ou servi Lesegner, si ou enn paster, ou enn profet, ou enn ansegnan, ou enn tou, ou pa pou mank enn grin lanti. Sa mo sir. Ou pa pou mank manze. Die fidel. Die fidel avek so bann zanfan. Mintnan, enn om de Die, Die fidel avek li. Me sorry, mo pa sir ou pou ena enn X5, ouswa ou pou ena lelikopter, ou pou ena avion, sa se enn lot deba. Mintnan, Gehazi ti bien, li dan lamezon di profet. Li dan lamezon di profet. Naaman sort dan Lasiri dakote vini. amenn sipa komie kado. Elize pa bizin sa, kifer? Li profet de Die, li dan lame Bondie. Die vey lor li, ki li pou al fou ar tou sa bann kado la? Me Gehazi, li, li dir, bon, tou korek la, vremem nou bien, me nou pa kone ki kapav ariv demin. Nou pa kone ki kapav arive dan 5 an. Nou pa kone, kapav ena lockdown, kapav Elize anleve, kapav sesi, kapav ena sela, kapav ena lager. Enn ti lekonomi, enn ti trasman pa ti pou mal. Se sa ki pous Gehazi al koz manti ar Naaman. Se sa ki pous Gehazi al pran sa bann kas la e li al gagn lalep. Ti ena enn zoli lavenir pou Gehazi. Manto Elize la ti pou al lor Gehazi sa. Me malerezman, linkietid, pa kont lor Bondie, pa kont lor lagras Bondie. Sa bann profet la pa ti ris sa. Mwa konn sa, frer. Me Elize finn trouv sa dan Eli, li. Eli al enn plas, kobo pe amenn manze pou li. Eli al enn plas, enn vev ki'nn kwi pou li. Donk, Eli pa ti ris. Eli finn pas dan lafaminn, me li pa mor dan lafaminn. Pou ena bann lafaminn. E frer, pe koz negatif, mo pe koz negatif, me ou'nn koz pozitif, ou bann seki koz pozitif depi lane dernier, Covid pe ale, lot, kote, mo tou pe vini. Pa pozitif sa, se bann realite. Nou pou pas dan bann persekision, me nou pou gagne dan persekision la par lagras de Die. Lockdown la afekte tou dimoun, li afekte mwa osi. Li afekte mwa osi, li afekte ou osi, li afekte tou dimoun. Me nou sorti vinker ladan, pa parski nou pe priye, zene pou sa ale, non. Parski nou sou lagras de Die. Parey kouma nou sove par lagras de Die, pa par bann zev. Donk, mo bann frer, mo bann ser, lagras de Die, li sifi. Se vre ki Die, li dir avek Abraham, pou ena bann lerwa pou sort dan to lerin. Me ofet, parski Die konn tou, Die kone ki pou arive devan. Me lideal, lepep Izrael pa ti bizin lerwa. Si zot al lir, zot pou trouve ki lepep Izrael demann leprofet Samuel. Finn ena bann ziz avan, lepok Samson, Othniel, et cetera, et cetera, ti ena bann ziz. Lepep Izrael anvi enn lerwa, kifer? Parski tou sa bann pep ki li finn bate, ki li finn donn zot koreksion la, zot tou ena enn lerwa. Zot, si zot anvi swiv manier, si ou ena Bondie, ki lerwa ou pe rode? Ki lerwa? Bondie finn avoy so profet, li pe donn direktiv, sa bizin fer koumsa, sa bizin fer koumsa, to pa manz isi, to pa al laba, to pa al fer lalians ar bann nasion etranzer, et cetera, akoz Baal, et cetera. Sa pa ti sifi a zot. Mo revinn lor sa zafer otosifizans la. Zot ena Die, lepep Izrael, se lepep de Die. Zot ena le reprezantan de Die, enn profet. Non, zot insiste, zot le enn lerwa, lerla gagn Saül. Zot insiste. Insiste, insiste, insiste. Pa ti bizin ena lerwa. Letan nou lir listwar Izrael, konbien move lerwa al gagne? Al gagn Akab. Al gagn Saül. Ziska gagn Erod, ziska gagn selwi ki pe rod touy Lesover. Se lepep la mem ki rod sa. Se lepep la mem ki rod sa. Se lepep la mem. Zordi, si to pe pas dan problem, fer enn ti lanket. Lor ki to'nn konte? Lor legliz, lor paster, lor profet, lor evanzelis, lor Facebook, lor YouTube, lor tel paster, lor tel soz. Eski to'nn kont lor laparol de Die? Parol de lagras. Lot avek Abraham gagn lager, kifer? Zot pe dir koumsa, pena ase lerb pou toulede zot bann zanimo manze. Ki fos? Ki fos? Ki fos? Lagourmandiz vini, lavaris vini. E sa, li vini kan nou pa kont lor lagras de Die. Mo bann frer, mo bann ser, avan mo termine, les mo dir zot enn zafer. Nou ena lagras de Die dan nou lavi. Zan premie, le verse 14, li explik nou sa. To kapav pena nanye lor to kont an bank, to pena dernie loto, to pena enn travay fix, me to ena lagras de Die. Li boukou sa. Nou pa kapav mezire sa. Pena okenn deviz sa. Zan premie, le verse 14. Et la parole a été faite chair et elle a habité parmi nous, pleine de grâce et de vérité. Toulede kiksoz inportan dan nou lavi de kretien. Laverite, selon la parole de Dieu, et la grâce de Dieu. Et nous avons contemplé sa gloire, une gloire comme la gloire du Fils unique venu du Père. Donk, ou ena plin de gras. Mo pou invit ou, lir ou Labib. Konn Bondie. Pas letan avek li. Konpran so parol. Konpran mindset a sak fwa ki parol la finn dir. Ok? Fode pa nou lir Labib, nou lir ouver nou soz. Nou ouver nou Labib enn kout brik koumsa. Nou dir, "Segner, mo pa kone ki mo fer, mo lir ouver Labib koumsa." Enn fwa, kikenn ti anvi swiside. Li ouver Labib, li trouv enn verse kot Zezi Kris pe dir, "Fais ce que tu as à faire et fais-le vite." Wi, tousala. Ok? Donk, nou bizin get bien, lir laparol de Die, etidie li, e sirtou konpran ki laparol de Die, avan tou, se enn parol de gras. Pa inn ekrir pou met dan mize sa, pou bann istorien komant sa, non, non, non. Linn fer pou benefisie nou. Si enn zanfan Bondie, laparol de Die pa pe benefisie li, lakestion ki nou bizin poze, eski enn zanfan Bondie? Se tou. Ouswa enn zanfan lezot zafer. Donk, mo invit ou se swar, kont lor lagras de Die. Dan sa bann moman dir la, nou tou pe pas dan bann moman dir, li pa evidan. Li pa evidan, me se petet enn fason osi kot Die met nou a leprev, kot to pou galoupe la. To Bondie avan ti to travay, to Bondie ti to biznes, to Bondie ti lekonomi, to Bondie ti to koneksion. Zordi non. To bizin kont lor lagras de Die. Kont vremem lor lagras de Die. Les nou rann gras a Die. Segner, mo loue twa, mo rann twa gras, mo dir twa mersi. Mersi pou parol de ta gras, parol de lazistis, de labonte. Nou loue twa, nou rann twa gras, nou dir twa mersi, Segner. Alor, dimans, mo panse se le paster Gora Bendou ki pou prese. De tout fason, nou met lanons lor nou paz Facebook, YouTube, et cetera, lor rezo sosio. Mo swet zot enn tre bonn sware. Bondie beni zot. Profit de sa bann moman la pou pas moman zot fami. Petet si ena bann ti tansion familial ant mari ek fam, ant mama, papa ek zanfan, se le moman la. Parski dan lasosiete la, defwa pa gagn letan pou asize pou koze. Se le moman pou koze ant fami, ant mari ek fam. Fer bann, kwi enn ti bon manze, pas bann bon moman. Se le moman sa. Rekonsilie avek Die, li inportan. Me ou pa kapav rekonsilie avek Bondie, me ou pa rekonsilie avek bann manm ou fami, ou bann kamarad. Ou ena letan, ou ena letan pou pas bann tre, tre bon moman. Labib dir, wi, priye, zene. Me si nou lir dan Ezai le sapit 58, li dir ki kalite zenn. Si ena mesanste dan ou leker, sa gaspiyaz, pe fer lagrev de fin. Donk, pas bann tre bon moman avek zot fami. Mo dir zot, Bondie beni zot, e a la prosenn. God bless. Bye bye.